On the racetrack, in pista, green light goes out, appena scatta il verde, parto subito, certainly I go, in strada, I wait, I check, mi guardo intorno, e poi parto, poi parto, and if I'm sure I go, corri in pista, ma non in strada, fai come me, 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 do as I do. Grazie.